Sala maternidade Hospital Nasionál la sufisiente atu atende inan sira ne'ebé atu partu. Daudaun ne'e sala maternidade Hospital Nasionál iha de'it kama 12, maibé kada loron Hospital Nasionál atende inan sira ne'ebé atu partu besik 20, ho situasaun ne'e sempre hamosu overload. Xefe Departamentu Maternidade hateten tuir loloos inan sira ne'ebé ho kondisaun di'ak bele partu iha fasilidade saúde sira, maibé maioria inan sira hili liu partu iha Hospital Nasionál. Ita-nia totál kama ba inan sira ne'ebé maka atu partu ne'e iha 12 kama de'it. Entaun, ho overload pasiente hanesan ne'e, ami buka meius oinsá para atende inan sira ne'ebé maka mai. Entaun, inan sira ne'ebé maka partu normál, iha, tuir loloos ita observa inan sira ne'ebé partu normál ne'e iha 24 jam nia laran, 24 jam nia laran, maibé komu tanba ita overload pasiente, entaun ita sei observa de'it inan sira ne'e ba iha oras 6, oras 7 nia laran, haree kuandu kondisaun inan di'ak, bebé di'ak, ita sei fó alta ba uma i simu fali sira ne'ebé maka atu mai fali partu, para hodi bele fó espasu, bele fó fatin ba sira ne'ebé maka atu partu. Aleinde ne'e, tuir padraun Organizasaun Mundiál Saúde, kada loron parteira ida bele atende de'it pasiente na'in rua, maibé tanba menus rekursu umanu, kada loron parteira sira iha Hospital Nasionál atende pasiente na'in tolu ba leten. Iha rekursu ne'ebé menus, maibé ita pasiente ne'ebé barak. Saida mak mai ita hala'o de'it ona, tanba ita-nia kondisaun, situasaun mak hanesan ne'e ona, ne'ebé ita atende de'it rekursu mai iha hira, ita jere de'it, naran katak di'ak ba pasiente, di'ak ba inan, di'ak ba bebé, hodi fila ba uma ho kondisaun di'ak. Loron ida bidan ida bele atende pasiente lima ou neen ba leten. Husi fulan Janeiru to'o Marsu ne'e, inan 1000 resin mak partu iha Hospital Nasionál. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.